Deh. Raso kapatang buyuang barasiah raso baru. Lah samak pulo baliak. Capek bana samak ko kan. Capek bana tinggi rumpuik. Nak dibarasiahan bek pamak buyuang pambia dang. Hah, baturo-turo pulo bek ko tu. Ah, Nisul kiro. Nisul. Ah. Kama itu? Amu nanya. Iya. Amu mananya-nanya. Iya. Sajak ado kata-kata kamu nanya tu kini ko lah payah batanyo ka urang sado kan. Ha? Asa ditanyo, "Kamu nanya? Kamu nanya?" Amu nanya. Iya. Amu mananya-nanya. Ndak jadi awak tanyo doh. Pai, pailah, pailah, pailah. Ih, ditanyo dek awak elok-elok yo. Ha, kamu nanya, kamu nanya kecek lah. Joleh awak batanyo, kamu nanya. Jadi tak jawek lah tu. Heran ni caliak dia. Disumpahi ko tajungkuang. Iyo tu jungkang aja tu tengok. Tu mangko, jan kamu nanya, kamu nanya jo, ha? Tu kamu nanya, kamu nanya, tajungkang dek langsuang kan. Ini nanya. Apa tu? Apa tu? Cuba cik. Tu dek gaya tu. Dek kamu nanya, kamu nanya juo. Tajungkuang langsuang. Ah, tu si Buyuang dek a pulo galak-galak sorang tu. Buyuang, dek a galak-galak sorang tu? Oi, Mak. Itu Nisul, Mak. Tahontak, eh. Tu galak Buyuang ni, kan. Ah, urang tajatuah tu dak buliah digalakan. Ditolong doanyo ko dek ang bagalakan dek ang tu. Bana kan golak Buyuang dek Mamak. Ha? Buyuang tanyo elok-elok, "Dari ma Nisul?" kecek Buyuang kan. Ah, dijaweknyo, "Kamu nanya," nyo ka Buyuang. Sakik ati Buyuang. Ha? Sudah tu Buyuang sumpahi cek kan. Ha? "Tajungkang lah kau," kecek Buyuang kan. Ah, kiro iyo taduduak dek Mak tu. Ha? Tajungkang, eh. Ha? Tu galak Buyuang tadi deknyo. Ha? Turu-turu baja tu ka bawah. Oh. Lah jadi ang ambiak rumpuik untuak jawi ang? Alun lai, Mak. Santai lai. Ko Buyuang buek rasian iko, ah. Ah, pailah ambiak rumpuik ang dulu, pailah. Dak lah makan jawi ang beko. Ha? Iko bialah Mak beko manyalasaian beko. Lah. Ayolah. Buyuang pai maambiak rumpuik dulu yo, Mak, yo. Ayolah. Deh, dak ado lah si Ja tu didango dak ah. Itulah yo, ado si Ja tu didango. Ja, ko Ja, kaniak ko dulu, paralu. Tu dek a lo si Nun tu mode-mode itu tu. Kau manga kau? Paralu bana ino samo ko, kaniak jo ko dulu. Dek a lah paja ko dek raso ado urusan penting bana, ka disabuik raso. Ka manga kau? Jah, ado lingkui ko, Jah. Lai ado di ateh tu, ah. Pailah japek ka ateh. Dak si padih nyo Inun doh, Jah. Lingkui kecek Inun. Lai ado di ateh kecek den Nun. Lai ado di ateh, dak si padih dak sabuik ka kau tu. Ha? Lai ado di ateh, pailah japek ka ateh, pailah. Untuak kana dek kau lingkui tu? Ado guno dek kau. Untuak kana dek kau, untuak kana dek kau, untuak kana dek kau. Kau sabuik ajo lah ka mambuek a kau. Untuak ubek panau dek kau. Kuduak Inun bapanau dek kau, Jah, malu Inun dek nyo. Nampak dek urang beko yo. Ha, malu Inun dek nyo tu. Ha? Pandai panau ko. Deh, ado juo urang dek panau kini dek kau ni. Yo, jan kali-kali pulo ka mangecek, Jah. Tarangan dek urang beko tu malu Inun dek nyo tu. Tu mangko den kecek ka kau, acok mandi saketek, dak jadi panau kau dek nyo. Ha? Kau lai sok cantik. Ha? Tapi dek panau juo kau. Tapi jan kali-kali bana kau ngecek. Ha, tadangan urang beko malu Inun dek nyo. Tu mangko den kecek ka kau, acok kau mandi saketek. Ha? Kau lai sok cantik, badak kau maha-maha. Ha? Mandi kau kurang. Ha? Tu mangko dek bapanau kuduak kau tu. Mangko kalau mandi tu den kecek ka kau, ha, pakai sabun mandi, dak pakai rinso dek kau doh. Ko den sabuik sek kau yo, ha. Kudo balang maha bali dek kecek kau. Ha? Urang balang ah, dek kecek kau laku sudah tu doh. Ha? Nyo baa ka baa inyo ko ka tetap cantik aja. Ha? Dak jaleh dek kau lagu Piak Isil tu. Aku belum mandi, tak tuntuang, tak tuntuang, tapi masih cantik juga. Tak tuntuang, tak tuntuang. Ha? Kau ndak usah heran macam Inun. Inun mandi ndak mandi tetap akan cantik nyo jadi kecek kau. Iyo cantik kalau kau bapano tu, a guno dek kau. Iyo nan bapano saketek tu jan kau sabuik tu. Malu lah Inun dek kau. Manjawek juo paja ko lah.